Достар, менің Америкадағы жұмысым ол енді өзімнің ауылда істеп жүрген жұмысыммен бірдей. Яғни мен осында мал бағам. Күніне 170 доллар аламын. Менің қандай мал бағам? Қазір мен сіздерге көрсетемін, қандай мал екенін, қалай бағылатынын. Осында биік жерге шығып аламын да, мынау менің өзімнің 7 ешкім бар. Солар ғана Şakallar, kaskırlar tispesin deyip sonumen karap ostardı bağam. Ana yerde üy var, sol üyge abettin kezinde barıp tamak içip demalıp alam da sosun bir saatten keyin qaytadan jalgastıram. Keşki saat 6'a deyin bağladı osay. Öz jumısım özüme onaydı. Bu Мексико штатында орналасқан.